pour cette course. Donc, voyons voir ce que nos pilotes feront avec les nouvelles conditions de piste. Thomas Gédéon qui déterminera le rythme de départ entre les deux côtes. Bernard qui a perdu une position en allant trop large. Et la voiture 777 qui met la main de droit. Les pilotes sont primés. Alors Thomas qui prend la tête. Il est suivi de bleu sur la voiture numéro 3. La 24. Normand maintenant qui tente de trouver un trou à l'intérieur. Notamment à la 777. Qu'il a laissé.